Bərəkəli xoşmətdiniz. Qanızın əkbayıqan qarıza, siz seyib alğan jarınızdan seyimdə seyredə, seyibdəsi, жан ашына, барлық бастауларына қолдырау білдіретін, тірекші болар жан досы адам алған, әлемдегі ең сүйкімді бөлектер сыйлауға уәделенесіз бе? Бәрекелі қошеметтеріңіз айтады. Сіздер мемлекеттік неке қию салтанатында, туған туыстарыңыз бен достарыңыздың алдында, отбасылық бақыт пен жауапкершілікті арқалауға, кез келген жағдайда бір-біріңізге сенімді дос, сезімге тұрақты адам жарығы болған. Ғұмыр бойы қосылып жүруге ант етесіздер ме? Бірге әрине жастарымыз өз келісімдерін берді. Олай болса жауаптарыңызды растау мақсатында арнайы неке парақшасына қол қойларыңызды сұраймын. Жастарымызды қошеметтеріңізді. Маңғыстаудың қыз жібекпен төлегені.